Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yoo, baadiŋ Gambiyankoolu, ŋa ali kontoŋ, ali baadimmaa Hajji Suwane. Ali toolu, aniŋ ali jamundaŋ kendoolu, m be ali ɲininkaa niŋ tana te ali la, alhamdulillahi, tana te n fanaŋ la jaŋ. M muruta naariŋ koteke bii, jamaa jamaa n ka diyaamu siiɲaa kiliŋ ne tiloo kono la bari ŋa a je kibaaroolu to bii, Essa Njie, i ka a fo meŋ ye ko political science lecturer at the University of the Gambia. A ye kumakaŋolu fintindi, ŋa a je ko fo n fanaŋ ŋa naa ŋa finti ŋa kacaa Gambia diŋolu ye. Ali kana soŋ, m be ɲoo filindi la. Filindiroo a maŋ tara ɲiŋ bankoo nafaa la feŋ na. Ɲiŋ bankoo be alihaaloo meŋ to bii, a ye maakoyiri baa le ɲininkaa. Although Essa a loodulaa bankoo, especially accountability, ka konti bondiroo ke ɲaatonkoolu la. Nte ŋa a kummaayandi baake le, and then ŋa a respect baake fanaŋ. Bari a la ɲiŋ comparisons, a ye kumakaŋo meŋ fo aniŋ a ye UDP niŋ NPP compare fannaalu meŋ na, i ka munta ko doroŋ, saŋo niŋ bankoo, walla niŋ meŋ be a fo la doroŋ, i ye a je ko, i be a misaali la muŋ ne la, wo le mu ɲiŋ ti ko a la comparison ɲiŋ, filindiroo le mu, and then a maŋ ke tooɲaa maŋ tara a kooma. A ka munta ko doroŋ, niŋ i ko i be Annabillahi Nuhu, a niŋ a dinkewo ɲiŋ meŋ ye a loŋ ko a balanta a bulu la, biriŋ Ala la yaamaroo naata waatoo meŋ na. A la comparison ɲiŋ, nte ŋa a muta wo ɲaa le doroŋ. So, ka a je ko, first, a be Barrow niŋ UDP le compare kaŋ, walla NPP niŋ UDP le compare kaŋ, bari a maŋ tara Barrow niŋ UDP compare kaŋ. Niŋ i naata President Barrow jiibee a la mansayaa to, Essa Njie, a la ɲiŋ comparison ɲiŋ, a maŋ a sujindi feŋ kaŋ. Kuma kenseŋo le mu. A lafita le doroŋ pour ka nte la jiiroo to, a ka mansakundaa criticize ɲaameŋ na, a ka i konti bondi ɲaameŋ na, a lafita ka wo le balance. Wo le ye a tinna n ka a ye ko, a lafita ka a la judgment le balance against Barrow la ɲiŋ mansakundaa corrupt ɲiŋ. Bari a loodulaa ɲiŋ, whether a be Barrow la mansakundaa konti bondi kaŋ, walla a be political party doolu le konti bondi kaŋ, a bee kummaayaata le. Bari meŋ kummaayaata niŋ meŋ na kuwolu ke la, let us be honest. Dishonesty, a maŋ ɲiŋ bankoo nafaa feŋ na. Biriŋ ŋa a lamoyi, a la ɲiŋ comparison ɲiŋ, biriŋ ŋa a lamoyi, n jeleta le, kaatuŋ a ka munta ko doroŋ jele feŋo le mu. Kumakaŋo ɲiŋ is so unfortunate coming from a political science lecturer. Bari komi ŋa meŋ fo doroŋ, he is trying to balance himself in his judgment against the corrupt Barrow government. Niŋ i naata a jiibee, President Barrow, walla United Democratic Party, i la moo saboo meŋ be nuŋ mansakundaa kono la waatoo meŋ na, biriŋ i naata, i ye katakuu jamaa lelu ke, mais i ye katakuwolu meŋ ye a loŋ ko President Barrow faŋo, a faŋo sonta a la ko, UDP biriŋ i naata, i la katakuwolu mennu ye a loŋ ko i ye a ke mansakundaa to, ɲontaŋo le mu. First, biriŋ i naata, i ye a tara Gambia niŋ bantala bankoolu jamaa, baadiyaa meŋ be i teema, wo baadiyaalu bee tiɲaata le. Alhaji Ousainou Darboe be foreign minister waatoo meŋ na, janniŋ a ka bo jaŋ, a taata wo baadiyaalu bee murundi ɲaama. Wo baadiyaalu, a ye i murundi ɲaama fo a taata Gambia sufeŋ na, meŋ ye a loŋ ko wo le keta 85 million US dollar la. Biriŋ a ye China niŋ Gambia la baadiyaa murundi ɲoo kaŋ, Chinese olu le dii Gambia la. I ko grant free, maanaa feŋ te a kaŋ, i ye Gambia so a la le free. Hakkee kontaanita Alhaji Ousainou Darboe la wo loodulaa la a ye meŋ ke. I ye wo 85 million dollar dii Gambia la, pour i ye ɲiŋ basee siloo dadaa wo le to, pour i ye ɲiŋ Koina Fatoto, walla Koina basee siloo dadaa wo le to, Koina Bridge, Fatoto Bridge, aniŋ basee la saloo, i ye i bee dadaa wo le kono la. Ɲiŋ ŋa a yitandi ko UDP ye dookuu ɲimmaa baake. Niŋ i naata a jiibee fanaŋ, Essa Njie, a naata fanaŋ koteke ka a fo ko meŋ, Barrow meŋ ke kaŋ bii, UDP fanaŋ be wo le ke kaŋ nuŋ kunuŋ, niŋ i naata ambassador tomboŋ la. UDP nene maŋ a fo Barrow a kana la moolu meŋ be a dandaŋo la, a kana i tomboŋ ka i ke ambassador ti. In fact, UDP fintita le ka Barrow kumandi, ka a yitandi a la ko, moolu meŋ bataata ɲiŋ politikoo kono la, i niŋ meŋ bataata ɲoo la, i niŋ meŋ taata ɲoo la, ka finti niŋ UDP kono la, walla ali sorota ɲoo la ka NPP loo, UDP la ɲaatonkoolu fintita le ka ɲiŋ fo ko, President Barrow, i maŋ ɲaŋ na ka wolu fisiriwalleyaa. I ka ɲiŋ mennu ke ambassador position to bii, i ye mennu tara jee, i maŋ fisiyaa wolu ti. Muŋ ne ye a tinna a maŋ ambassador position dii wolu la? UDP la ɲaatonkoo ye moolu coodi wolu kono la, ka a je ko wolu bataa baata le. And then, biriŋ niŋ Barrow be UDP, fo i bota UDP niŋ Barrow taata NPP. So, muŋ ne ye a tinna Barrow maŋ palaasoo dii wolu la? UDP ka meŋ question, i ka meŋ ɲininkaa, i balanta meŋ na, wo le mu ɲiŋ ti ko, moo daajikontaŋolu, moolu mennu ye a loŋ ko faŋo la ɲiŋ mu moo daajikontaŋolu le ti, moolu mennu ye a loŋ ko i loota ka ɲiŋ bankoo dundi problemoo kono la, moolu mennu ye a loŋ ko i bulata tappaleyaa mansakundaa kono la meŋ keta, m be ka meŋ fo komeŋ the then government, Jammeh la mansakundaa kono la. I ye tappaleyaalu, i buloolu maŋ seneyaa, anduŋ i dundulaa fanaŋ maŋ seneyaa, i daajikoolu maŋ seneyaa, i ka taa i ka wolu bula bankoo niŋ bantala bankoolu teema, i ko i taa wo baadiŋyaa le fix jee, moo meŋ faŋo la daajikoo faŋo te a la. UDP ka ɲiŋ ne question. UDP ka ɲiŋ ne question. Anduŋ UDP biriŋ mansakundaa fanaŋ kono waatoo meŋ na, i la ɲaatonka saboo meŋ be jee, meŋ keta Alhaji Ousainou Darboe ti, meŋ keta Amadou Sanneh ti, meŋ keta Lamin Dambou Dibba ti, Ala ye yamfa i ma, ka neemoo ke i ye. Moo nene maŋ ɲinnu coodi ka a fo ko i daa bulata corruption le kono la, moo nene maŋ i la daajikoo coodi, anduŋ UDP hani ye ambassador meŋ tomboŋ nuŋ i la, biriŋ i be mansakundaa kono waatoo meŋ, meŋ keta Kemeseng Jammeh ɲolu ti, meŋ keta Femi Peters ɲolu ti, meŋ keta Ebrima Dibba ɲolu ti, meŋ keta Doctor Sidat Jobe ɲolu ti, wo niŋ dooɲoolu, Zainab Jallow ɲolu, ka taa jumaalu la, Ramzab ɲolu, moo buka ɲiŋ la integrity, moo maŋ wo question. I la competency fanaŋ moo maŋ a question. Moo bee ye a loŋ ko they have high integrities, and i la moral fanaŋ ye a buuɲaa baake, daajikoo a ye a maafaa le, i la makaamoo fanaŋ, i la londoo fanaŋ a ye a maafaa le, puru i ye ke, i ye bula, walla i ye duŋ palaasoo to meŋ be ke la Gambia aniŋ Gambia bantala bankoolu teema. Bari n ko, muŋ ne ye a tinna i be Alhaji Ousainou Darboe blame la ambassador faŋo tomboŋ na? Alhaji Ousainou buka dookuu dii ambassador la. A ka recommendation le ke, ka a buloo coodi. Bari president ɲiŋ wo le a semboo be wo le to, because he is an executive president. A semboo be wo le to, Essa Njie duŋ wo le ne, ka a fo Barrow le ka ambassadorolu, ate le ka i tomboŋ ka i appoint. Minister of Foreign Affairs, wo ka bulu coodoo dammaa le ke. Ŋa wo fanaŋ senandi Essa Njie ma. So ka a fo ko Barrow ka meŋ ke bii, ambassador tomboŋ la, aniŋ UDP ka meŋ ke nuŋ kunuŋ. UDP mansakundaa nene maŋ soto Gambia jaŋ. Essa Njie ɲanta ka wo loŋ ne. UDP mansakundaa nene maŋ soto Gambia jaŋ. Coalition mansakundaa le meŋ ye a loŋ ko i ye minister palaasoolu dii UDP la, and then agreement o meŋ keta fanaŋ, wo agreement o fanaŋ ye a yitandi ko UDP ɲanta ka moolu identify, i ye moolu fanaŋ identify le puru ka ke ambassador palaasoolu to, wo moolu fanaŋ meŋ ye a loŋ ko i identify ta, m bee ŋa a loŋ they are all competent, and i bee la integrity is well known and well respected in this country and outside of the country. So there is nothing wrong, and UDP has not done anything wrong when they were in government. In fact, UDP have fixed broken relationships. M bee le ŋa wo je. They don't only stop at fixing broken relationship, but UDP ye National Development Plan, i ye wo le fanaŋ draw, NDP. Wo National Development Plan i ye a waafi together with the ambassadors then. I ye wo National Development Plan i ye a waafi le, waafiroo meŋ ye a loŋ ko a ye almost over $1.7 million, $1.7 billion, a ye wo le kodoo taa, wo tumoo, wo le jikoo taata, wo le laahidoo taata duniyaa fannaa la, ka a fo i be wo le dii la Gambia la. Muŋ ne ye wo feelindi? Political greedy, dishonesty, aniŋ lack of political will, puru ka wo agreement meŋ ye a loŋ ko wo le be niyo teema, Barrow feelita ka wo le ke, wo le ye a tinna wolu feelita, m bee le ŋa wo loŋ. So why blaming the UDP? UDP have tried. A maŋ daŋ wo damma fanaŋ la. Biriŋ UDP be government, UDP ye a kata le, kata kuwo bee daŋo la, ka a je ko luwaa le soto, luwaa meŋ ye a loŋ ko wo le be ke la anti-corruption luwaa ti, ka tappaloo niŋ nakaroo taa ka a kele, meŋ be ke la draft constitution ti, wo le mu keta ko mara kitaabu kutoo ti, wo fanaŋ ye soto, meŋ fanaŋ be ke la electoral reform luwaa ti, ka na karte fayoo keeɲaa ka a faliŋ, wo fanaŋ luwaa ye soto. Bari Barrow ye a siŋo loo ɲiŋ bee kaŋ. Muŋ ne ye a tinna Barrow ye a siŋo loo ɲiŋ bee kaŋ, nte ŋa a loŋ ne, Essa Njie ye a loŋ ne, kaatu Barrow maŋ mee baake a ye a fo, ka a fo ko 2017, ŋa moo melu, ntelu niŋ Barrow be kafu la ka mansakundaa meŋ kele ka a boyindi, meŋ keta Jammeh la mansakundaa ti. Wo mansakundaa la wo ɲaatonkoolu meŋ be jee nuŋ kunuŋ, minister meŋ be marariŋ information la, Seedy Njie, tili 7 la minister ɲiŋ, the 7 days information minister of Jammeh. Impasse la waatoo ɲiŋ, Seedy Njie aniŋ Fabakary Tombong Jatta, then majority leader of the parliament, wo le tambita kafoo ɲaato ka futa President Barrow ma, ka a yitandi a la ko, ɲiŋ moolu meŋ be i bala ɲinnu bayi, meŋ keta Barrow, meŋ keta Darboe niŋ a la moolu ti, niŋ i maŋ wolu bayi, ntelu niŋ ite te dookuwo ke la. So therefore, Barrow, a ye i danku ɲiŋ ne la. So niŋ a ye i danku wo la biriŋ wo waatoo, secretly, kulloo kono la, ite ye a miira UDP si muŋ ne ke noo waatoo ɲiŋ puru ka President Barrow ka a sondi ɲiŋ reforms la, reforms meŋ ye a loŋ ko wo le mu agenda ti President Barrow naata meŋ kaŋ? A naata fanaŋ koteŋ ka a ko, 3 years o, niŋ i ye a je Barrow bambanta a kaŋ, a balanta a la, wo le mu UDP le ye a sembentuyaa. Essa Njie la wo fanaŋ maŋ ke tooɲaa ti, UDP maŋ Barrow sembentuyaa 3 years o ɲiŋ kaŋ, walla 5 years o ɲiŋ kaŋ. UDP la party leader, yes, Alhaji Ousainou Darboe, a ye a la legal opinion o dii le ka a je ko, ate be faasaaroo ke la 5 years o la, a maŋ tara 3 years o faasaa la. That's his personal opinion and his personal view, point of view, as a senior legal practitioner by then, legal minded person in this country. A ye 3 years o le, a ye 5 years o le faasaa, but UDP as a party did not endorse that. UDP went contrary. UDP ye 3 years, i ye wo le faasaa. Anduŋ m bee ŋa wo fanaŋ je le. So therefore, UDP ye a yitandi Gambia la niŋ duniyaa la ka a fo, the 5 years is the personal point of view or the personal opinion of the party leader, but the party stood with the 3 years as agreed by the coalition. So wo fanaŋ, you cannot punish UDP for that action. Bari fanaŋ koteke, Barrow wo le mu bus driver ti, ate loota convention to, a ko, I, President Barrow, will serve for only 3 years. M be tara jaŋ for 3 years dammaa le. Wo 3 years wo, niŋ a fota m be karte fayoo kumandi la, wo karte fayoo nte de n daa bula la wo karte fayoo kono le. So niŋ Barrow ye wo agreement o ɲiŋ niŋ a ye a tiɲaa, why blaming UDP for that? Because it wasn't a UDP government. This was a coalition government led by Adama Barrow, whom at the convention read in front of all of us ka a fo a be serve la for only 3 years, in that he will call for elections and in which elections he will not contest. But after all, ŋa a je le, a maŋ daŋ damma ka wo agreement o ɲiŋ violate, but he also formed his own political party and contested again. So blaming UDP for that is definitely misleading and definitely baseless and false. UDP has not played any role in emboldening Adama Barrow in his renege from the 3 years agreement. Essa Njie koteke m be a fo la a ye ko, UDP have no problem and doesn't even see it as a problem puru ka political loyalist olu, in politics, i la loyalist olu ka i appoint as ambassadors or consulars. No. We always question the integrities and the moral authorities of the individuals appointed in those foreign diplomatic services. I ye a faamu, ntelu ka wolu question. Bari puru ka a fo doroŋ, UDP la moolu mennu ye a loŋ ko i be jee, komi ŋa a fo ɲaameŋ na, Lamin Dambuŋ Dibba, Alhaji Ousainou Darboe, Amadou Sanneh, ɲinnu be nuŋ jee waatoo meŋ na, ɲinnu they work tirelessly ka a je ko ɲiŋ bankoo ye progress. Ŋa meŋ fo, i ye luwaa kutoolu, i ye i promote le, i ye i advocate le. A maŋ daŋ wo damma fanaŋ la. Biriŋ UDP be government, i ye a make sure le ka a je ko n na bankoo la economy a ye stabilize. I ye dookuwo ke niŋ bantala bankoolu ye i buloo dii ɲoo la, ka a je ko juloo meŋ be Gambia kaŋo la, wo juloo ɲiŋ i ye relief, maanaa i ye doo bo wo juloolu la. Ŋa a je ko fanaŋ, Darboe fanaŋ koteke a maŋ daŋ wo damma fanaŋ. Darboe loota ka a je ko the unnecessary travel olu meŋ ye a loŋ ko, taamoolu meŋ ye a loŋ ko mansakundaa ka i ke, a ko mansakundaa ye ko, wo tumoo mansakundaa duŋ kono la, a ko mansakundaa ye ko, i ye a stop. Per diem ɲiŋ meŋ ka dii wo ɲaa, a maŋ ɲaŋ. Darboe loota le a ye a fo. Biriŋ a ye a fo, moolu ye muŋ ne fo, i ko a lafita ka Barrow la mansakundaa le undermine. M bee ŋa wo fanaŋ fo, wo fanaŋ mu le waatoo le. A maŋ daŋ wo damma fanaŋ la. Amadou Sanneh built a bill, a policy called vehicle policy. Wo vehicle policy ɲiŋ, wo would have served every year, would have served almost 300 million dalasis for the Gambian economy. Million 300 a si a serve noo le, a si wo mara noo le every saŋ wo saŋ. Aniŋ fanaŋ koteke tapaloo nakara fanaŋ, a be wo fanaŋ stop la le, a be wo fanaŋ kele la le. Ka a je ko motoo, a kana a dii minister la ka bo naŋ mansakundaa de. Bari motoo ye ke minister ɲiŋ taa ti, i faŋolu la kodoo ye a saŋ. Mansakundaa si i maakoyi i ye motoo saŋ, motoo ye ke i faŋolu taa, niŋ a tiɲaata itelu le taa mu, essence i faŋolu le be a saŋ na, a kuu kuu mu i faŋolu le ti. I be a je la mansakundaa la bagaasoolu, marariɲaa kuruŋo meŋ ye a loŋ ko wo le be keriŋ, wo si talaa domandiŋ. Anduŋ mansakundaa la kodoo fanaŋ, a fanaŋ si koteke, a si mara koteke. Bari muŋ ne mu, Barrow ye a siŋo loo ɲiŋ fanaŋ kaŋ, a maŋ soŋ ɲiŋ fanaŋ ye tambi. Because i ko niŋ i ye ɲiŋ ke doroŋ, i la politikoo a be wo le tiɲaa la. So therefore, a ye i lamoyi wo moolu le la, mennu ye a loŋ ko i ka wo le faayiŋ. Komi ŋa a fo ɲaameŋ na, Minister of Finance aniŋ Ousainou Darboe, meŋ keta the then foreign minister ti, i ye a make sure duniyaa ye n fata juloolu to mennu ye a loŋ ko wo le be Gambia kaŋo la, biriŋ mansakundaa ka naa in 2017. Anduŋ i ye dookuwo tirelessly, ka a je ko n na exchange rate, maanaa n na exchange reserves olu, n na kodi luntaŋolu, falindiroo keɲaa la reserve meŋ be jee, wo reserve fanaŋ puru a ye sele santo ɲaameŋ na. Biriŋ ɲiŋ juloolu be Gambia kaŋo la, wo keta le. Wo keta le waatoo la. So, mennu keta interest rate ɲinnu aniŋ feŋ jamaa, meŋ ye a loŋ ko wo le be Gambia kaŋo la, wo bee jiita le, reduce the debt. And then n na credit ko, it raised. Meŋ naata ka import cover was largely due to the competent UDP ministers. Ɲiŋ bee seleta nuŋ santo le Gambia ka a je ko, ɲiŋ minister meŋ be nuŋ waatoo ɲiŋ bee keta le. Bari n ko, biriŋ Adama Barrow ye ɲiŋ moolu bayi mansakundaa kono la, Essa Njie ɲanta ka meŋ ɲininkaa bii, projet jumaa le naata ɲiŋ bankoo kaŋ jaŋ, projet meŋ ye a loŋ ko a kummaayaata? Projet jumaa le naata ɲiŋ bankoo kaŋ jaŋ, meŋ i si a fo noo ɲiŋ kummaayaata le, biriŋ Adama Barrow ye ɲiŋ moolu bayi mansakundaa kono la? A maŋ soto. A maŋ soto. Biriŋ UDP la moolu bota mansakundaa kono la, it is always scandal upon scandal. I ka wo dammaa le moyi. Corruption scandal upon corruption scandal. Biriŋ UDP bota mansakundaa kono, i ka wo le moyi aniŋ bii teema. Aniŋ bii teema, biriŋ UDP bota mansakundaa kono la, yiriwaa wo yiriwaa meŋ naa, yiriwaa meŋ ye a loŋ ko, i si a fo ɲiŋ ŋa falindiroo ke bankoo la fankoo la, a maŋ naa. Anduŋ n na export fanaŋ, meŋ keta bankoo, puru bankoo ye fintindiroo ke i faŋolu la soto feŋo la, wo fanaŋ jiita duuma le, a boyita le. Ɲiŋ bankoo buka feŋ fintindi saayiŋ. Wo ye a yitandi ko n na foreign currency ɲiŋ, a la naa bankoo kaŋ jaŋ a dooyaata. Niŋ a maŋ ke moolu meŋ be taama dulaa ye feŋ kii la moolu ye jaŋ. Niŋ a maŋ ke wolu dammaa le ti. Feŋ ne maŋ tara naa kaŋ bankoo kaŋ jaŋ. Because bankoo faŋo buka feŋ dadaa ka a fintindi. Bari sanji tantoo meŋ ye a loŋ ko UDP ye a ke mansakundaa kono, ɲinnu bee lafaata nuŋ santo. Bari Barrow la ɲiŋ second term, in fact, it go worse. So, Essa Njie ɲolu ɲanta ka focus ɲiŋ ne kaŋ. I ye Barrow la mansakundaa, i ye a konti bondi, rather than keeping on blaming the UDP as a party. Because UDP has never been elected in power, has never been tested in power. Ala baraka baake.